Na koji način napraviti trening? Za celo telo manje od 60 minuta. Devojke, spremite se. Današnji trening se sastoji iz 3 dela. U prvom delu radimo snagu gornjeg dela tela. U drugom delu radimo kardio izdržljivost gdje imamo neki veći broj ponavljanja koje moramo da završimo za određeno vreme. I u trećem delu imamo snagu donjeg dela tela, 3 vežbe za noge i gluteus. Ok ljudi, prva vežba danas, chest support row. Uzimamo 2 bučice, ono što je bitno da postavimo klupu po 45 stepeni. Ajmo napred, nagnemo se grudima, ruke opružene dole, da istegnemo ove mišiće koji će biti aktivni. Krećemo. 12 do 15 ponavljanja, svako treće ponavljanje, hoćemo da zadržimo gornju poziciju, držimo, 3 sekunde. Ajmo nastavi. Znači želimo da pojačamo još veću tenziju na tim mišićima. Što veća tenzija, to više mišići rade, jel tako? Ajmo još jednom. Spajamo nazad lopatice, zadržimo, dobar, spusti. Supersetiramo ovu istu vežbu sa shoulder pressom, odnosno suprotna mišićna grupa, ramena, triceps. Šta ne želimo da radimo? Ne želimo da se nagnemo nazad dok radimo vežbu, znači hoćemo da ostanemo napred, gluteus stegnut, idemo gore. Ništa iz nogu, isključivo ruke rade. Hoćemo da usporimo tu negativnu kontrakciju, tu negativnu fazu. 8 do 10 ponavljanja, bez pauze u donjoj ili gornjoj poziciji. Stegnut stomak, stegnut gluteus. Ajmo još 2. Bravo. U drugom delu treninga prelazimo na kardio izdržljivost. 10 minuta bez stajanja, veliki broj ponavljanja uz nepotpunu pauzu. U prvoj seriji radimo 2 ponavljanja jednom rukom dumbbell snatch, može Jovana, 2 ponavljanja drugom rukom. U sljedećoj seriji povećavamo sve to za još dodatna 2 ponavljanja po ruci. To nam je prva vežba. Prelazimo na drugu vežbu. Druga vežba, čučanj, sa 2 bučice. Hoćemo da držimo bučice malo ispred sebe, ajmo još ispred, tako da imamo tu fleksiju u laktu. Priđi malo gorki slobodno, idemo dole, čučanj. Kada su nam bučice u ovoj poziciji? Rade ramena, rade leđa. To hoćemo da uključimo što više mišića u rad kada radimo tu izdržljivost i kardio. Ajmo još. Dobar, spusti, znači 4 ponavljanja u prvoj seriji, u drugoj seriji imamo 8, u trećoj 12, 16 i tako dalje. Posljednja vežba, mountain climbers, imamo 6 ponavljanja. U sljedećoj seriji imamo 12, u sljedećoj 18, 24, dokle stignemo za tih 10 minuta. Dobar. Na kraju svake serije, to je jako bitno, 30 sekundi imamo plank na laktovima. Neutralna pozicija kičme, izbacite dupe gore, ovo ne želimo, hoćemo da ovučemo, tako je. Prava kičma, 30 sekundi. 10 minuta, maksimalan broj ponavljanja. Dobar. Ok, za kraj moje dame ostavio sam vam noge, vaš omiljeni deo. 2 vežbe, super set, bez pauze između te 2 vežbe. Idemo ovdje. Prva vežba, leg press. 3 sekunde pauza u donjoj poziciji. 10 ponavljanja. Ta donja pozicija nam je najteža, zato nju želimo da pauziramo 3 sekunde da krenemo iz te mrtve dead pozicije. 3 sekunde. Ajmo još jednom. 1, 2, 3, dobar. Zaključavamo leg press i prelazimo na drugu vežbu. Iskoraci. Ajmo gorki vamo. Iskoraci, 16 ponavljanja. Koleno svaki put do poda, može i ona. Tako je. I jedna i druga vežba angažuju kvadriceps i gluteus, tako da će aktivnost mišića biti na visokom nivou. Ajmo još par ponavljanja. 3 serije sa samo 60 sekundi pauzom između. Bravo. Nakon leg pressa i iskoraka koji primarno angažuju taj gluteus, da kažemo, znači to je dominantno, prelazimo na šutiranje koje primarno angažuje kvadriceps. Idemo. 6 serija po 10 ponavljanja za kraj. To vam je 60 ponavljanja. Ono što treba da znate jeste da su nam pauze između 15 do 20 sekundi. Hoćemo da uradimo tih 60 ponavljanja za što bolje vreme. Taj metod se zove density metod. Dakle, kvadricepsi će da gore, to je svima jasno. Pravimo pauzu, tako je, slobodno rastresi noge. Ona će ovdje da demonstrira 3 serije. Draga nam Jovana. Idemo druga serija.
Birate težinu, to je jako bitno, sa kojom ne možete u prvoj seriji, kad bismo hteli, hipotetički u prvoj seriji da radimo do otkaza, između 15 i 18 ponavljanja. Ta težina treba da bude. Sa tom istom težinom vi radite svih 60 ponavljanja. Bravo. Ajmo, rastresit ćemo još jednu seriju. Znači, ne veća pauza od 15-20 sekundi. Ajmo za kraj. To. Znači, glavni fokus je svakako na kvadricepsima. Bravo. Ajmo još par ponavljanja. Idemo pain face. Dobar. Ljudi, ako vam se dopao video, like, share, koment, kako god. Jovana Petelinkar na Instagramu, Stefan Ceki, Donja.pt, Gorki 011, video edit. I to je to. Vidimo se nekom drugom prilikom.